Һаумыһығыҙ, мин Рөстәм Нуриев. Башҡорт Википедияһында эшләү өсөн тағын бер ҡыҫҡа дәрес бирәм. Был яңы килгән, эшләп торған ҡатнашыусылар өсөн. Баяғы теркәлеү үткәргәйнек, яңы ҡатнашыусыны теркәү, ә бөгөн танылыу режимын ҡарарбыҙ. Уның өсөн менә мин һеҙгә күрһәтәм. Әле мин үҙемдең иҫәп яҙмамда торамын. Яңы килгән ҡатнашыусыны мин сәләмләнем. Һөйләшеү ҡуйҙым уға. Сәләмләү яҙҙым. Уның битендә. Бына шулай итеп. Ә хәҙер ҡатнашыусыға битенә нимәләр яҙырға була? Әйтәйек, башҡа ҡатнашыусылар нимә яҙған, уларҙың битендә кереп, шәхси битенә кереп ҡарарға нимә була, өйрәнергә. Бына шулай итеп. Йәки текстты үҙгәртергә тип оҡшаған нәмәне күсереп алырға була. Әйтәйек, һеҙ өлгөргән икәнһегеҙ, ти. Күсереп алдығыҙ ҙа үҙегеҙгә апарып ҡуйҙығыҙ, ти. Ә хәҙер беҙ һеҙгә танылыу режимын ҡарарбыҙ. Бының өсөн мин тағын үҙемдең иҫәп яҙмамдан сығам, тамамлайым. Һәм һеҙгә танылыу. Икенсе тапҡырмы, нисекме, йәки тамамлаған саҡта яңынан кергәндә танылыу режимы аша керергә кәрәк. Һеҙ минең системала ҡалырға торғанлыҡтан гел шулай күренә. Бында беҙ хәҙер өлгөргән булып керәбеҙ. Өлгөргәндең сер һүҙен яйырға кәрәк. Һәм системала ҡалырға тип ҡуйығыҙ. Икенсе тапҡыр компьютерығыҙҙы һүндереп яндырғанда һәм икенсе тапҡыр килгәндә өлгөргән һеҙҙе ҡаршы алып торор. Үҙ алды. Бына беҙ өлгөргәнгә керҙек. Был ҡатнашыусы Рөстәм Нуриевтың бите булһа ла, беҙ әлеге ваҡытта өлгөргән исеменән кергәнбеҙ. Ул һеҙгә хәбәр итә. Менә ҡыҙыл һеҙҙең иҫкәртеүҙәр, һеҙгә яңы хәбәрҙәр бар, ти. Һеҙ хәбәрҙәрегеҙҙе асып ҡарай алаһығыҙ. Һәм был һеҙҙең менән аралашыу урыны, фекерләшеү. Яуап яҙа алаһығыҙ. Шулай итеп, рәхмәт тип әйтәйек. Һәм менә шуға баҫып имза ҡуйырға була. Өлгөргәнмен тип яҙҙырып ҡуябыҙ һәм нимә күрәбеҙ? Рәхмәт, өлгөргән ти. Менә шулай. Ә инде Рөстәм Нуриевтың битенән нимәләр күсереп алырға теләһәгеҙ, барғаһығыҙ ҙа. Был урлашыуға кермәй, оялмағыҙ. Википедия ирекле. Бына өлгөргән. Мин был ерҙе матурларға тыуҙым, ти. Таҙартырға тыуҙым. Йыйын хәшәрәттән, шаҡшынан, ти. Ҡатнашыусы битенә күсәбеҙ һәм үҙгәртеүҙәр аша яҙып ҡуябыҙ һәм төҙөргә уны мәңгелеккә, тик гүзәлдән, ныҡтан, яҡшынан, ти. Ниғәмәт Муллаевтың шиғыры. Был беҙгә лә оҡшай, өлгөргәнгә яҙып ҡуйҙыҡ. Бына шулай. Рәхим итегеҙ, артабан дәрестәрҙе ҡарағыҙ, уҡығыҙ, өйрәнегеҙ, ҡушылығыҙ. Әлегә хушығыҙ, уңыштар.